yn ôl. Diolch i chi gynta am wylio'r vlogs o Stwff. Gwerthfawrogi fe'n fawr iawn. Diolch. Fi nôl heddi i siarad am fy nhaith i Geneva. Nawr, fi ddim yn mynd am 2 ddiwrnod, so mynd i Sul, nôl di Mawrth, a mae'r fflight i hunan yn para rhyw awr a hanner, sy'n golygu bod dim angen lot o stwff arno fi, ond fel arfer, pan chi'n mynd ar unrhyw daith, yn wedi pan chi'n hedfan, mae eisiau pethau angenrheidiol yn eich handbag chi, neu yn eich rucksack chi, achos yna beth bydd gyda fi. Rhaid, cyn i fi gyrru ymlaen, rhaid fi ymddiheirio, achos mae lot o sŵn yn cefndir heddi. Lot o bobl yn cerdded y gwmpas. Le i ddechrau. Mega pwysig. Folder yn cario passport, yn cario manylion y daith, a peth mwyaf pwysig yn ymwedig dyddi hyn, gyda popeth sy'n digwydd yn y byd, yswiriant, rhag ofon y fe, rhaid cael yswiriant. So, pethau mwyaf pwysig ar gyfer y daith yw'r rhain. Nawr, be nesaf, pwrs sy'n frwnt, drychwch yn fe, y fi, ond mae angen pwrs ar hynny gyda arian, a ydw fi wedi newid arian mewn i Swiss francs, achos na beth yw'r arian mas yn Geneva, nid yr euro. Nethon nhw ddweutha fi yn y bont byddwrnod, achos ni'n mwyd o'r euro dde. Mae angen bach o'r iPad, achos mae'n lyfrau i gyd ar hwn, i lyfrau, a cerddoriaeth, a wedyn mae earphones. Nawr mae'n un bach yn ffrwnt, fel chi'n gallu gweld, mae paint i ti bwrst nhw. So os mae rhaid fwy cool neu hetach da chi, ond dyma rai sydd y fi wedi cael nhw ers blynydde. So fi'n gwisgo rein, rhywun bach gerddoriaeth. Mae'n holl bwysig i gael ffôn, ffilm o pethau. So os chi'n gweld sio fi'n neud yn yr awyr, gyda ffôn gyda fi. Ystog cysgu yw hwn, fel chi'n gweld. Mae'n gwyndo fel lafant. Bydd yn helpu fi gysgu, dim bod angen help arno fi, lle gysgu yn rhywle. A fi'n defnyddio'r un yn lle mwgwd, os mae'n gwyntio neis, a does dim gole yn dod trwy dda. Mae bach yn llachar y peth cynt yn y bore, fi'n hedfan am 7 bore di Sul, so mae eisiau hwn arno fi. Beth arall sy'n eisiau arno fi sy'n angen reidiol? Tissues, neu pad ysgrifennu. Pwysig iawn. Achos yn bellwaith yn cwrdd y bobl yn llefydd od rhwng y byd. Ond maen nhw'n gweud rhywbeth diddorol, a fi'n meddwl, fi'n mwyn ysgrifennu fel awr. A allan ni ysgrifennu fel yn ffôn i, ond well dy fi ysgrifennu fel nhw'n fan hyn. Pethau pwysig, rhag ofon, yn y pad ysgrifennu. Sgarff. Rhaid cael sgarff. Rhag ofon bod fi eisiau cysgu, neu bod fi'n o'r, dwi'n rhoi hwn o gwmpas i, a neis wedyn ni. Menig. Dyma nhw. Menig bach pink sy'n edrych fel y plant. Nes wedi prynu rai newydd eto, achos dwi'n mynd prynu rai yn Geneva. Iawn. Dyma'r pethau bwysig. Amdi bach. Mae rhaid gwelwch chi ddwylo hufen i roi ar eich dwylio chi. Ar ôl defnyddio'r amdi bach. Fi'n defnyddio'r un achos bod e'n J, a mae fe'n gwyntio neis. Moisture Surge yw e. Rhoi ar eich gwefusau chi, ar eich crôn chi. Fe ddim yn gwisgo gormod o feic pan byddai'n mynd ar yr awyren, achos mae'n mynd yn sticky a fi'n dod mas mewn lot o spots. Unwaith fi'n glanio, rhoi bach o blusio ymlaen, jyst i gael bach o liw ar y moch chi, achos fi'n gwybod byddai ddim wedi cysgu lot nos adwn. Fe'n hedfan beth gynt yn y bore, a byddai'n edrych yn welw. So, bach o hwla, benefit. Can't go wrong. Gwm cnoi. Pam gwm cnoi? Dwi'n mwyn gwm fresh. Fi wastad yn rhoi rein mewn rhag ofon fi'n cael pen tost. A mae reina i gyd yn mynd i fy mewn i'r bag hyn. A bydd reina mewn i rucksack, so byddai'n gwybod ble ma nhw. Specs hael.
achos sneb gallu gweld yn lygedi tu ôl rein. Chi'n gweld nhw? Na. A erbyn yn o'r yn Genefa, os mae'r haul mas, wedi paratoi bobl, wedi paratoi. A na ni, welech chi mewn wythnos. Diolch i chi am nôl i'r Sian'el eto os hyn, ac i wylio'r vlog bach random yma sydd gyda fi. Byddai'n ôl wythnos nesaf yn trafod yn y Nadolig, daith a hanes bach o Genefa i chi. Tan ysgrifiwch neu dilynwch fi ar trydar ar Sian'el i a welech chi prynu. Diolch, ta-ra! O, llaw mawr. Ta-ra!